Manúic mosjidor mazé ekkán ziníc diyé. Ziníc yíanor malik ki mosjid, madrasa, náki íba kuwalai faribó? Toi aññí mosjidor mazé iín di, iín di, iín hoi tulana di faribó? Maincóre bót baçai faribó né de? Maincóre iínoré kúñça di faribó né de? Aññí mosjidot iín di de no né? Aññí iín di, iín goijjí de no né? Aññí iín goijjí de no né? Hoi kúñça dile, yían ki kúñça donan córiyot jaiz asé de? Ar mosjidor mazé ziín wokfo diyé, iín zodi ósse honódin hóraf óigiyoi, hóraf ki óiye, 10 cánor dóre gunári loi aññí eén goijjúm, eén goijjúm, maincóre bót baçai faribó né de, galali gorí faribó né de, ekkere bála bóra hoi aibó de, iínor mutallek. Toi iín endilla hoór bóli hoddúr wokfo sóiyi óibo né náki no sóiyi óibo de? Añár báiyor sualor juwab. E mosala yíanor mazé awalan, hás gorí bout dinottú loiyóre añárar somazor mazé, añárar guccír mazé, añárar ikká ekkán bicí golot feél soli aiyér, bout dinottú loiyóre golot rowaj. Yían óilde becá becí dehá za, tuáñgor manúic, jaidad wala manúic, íbaye zaga ekkán wokfo goijjé mosjidot. Wokfo gorí baade zaga yían íbar andare tái zagói. Íba zetodin no more etodin íba só, ettú kissú, yáni maziya taziya mosjidor mazé dile dil. Íba mori zonor baade fuaye estemal gorér, fua mori zonor baade natiye estemal gorér. E silsila dui tin sair fistán foijjonto ítarar andare tái zagói, zin wokfo gorónor baade. Iín ekkán no mesala, abba házar házar mesala hoódde. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Musolmanor, aññí musolman, aññí mumin, endilla dabi gorí, endilla córiyot tela ham ókkol kintu tuáñra gorí zano. Aññí acá gorír, tamam fukahaye keram, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, rahimahumullah, sairó imamor nozdik, aró digor Sufyan Sauri, Imam Auza'i, de boro boro imam ókkol, beggúnor nozdik hoekkán ciz, yáni malike milkiyotottún, yáni zeçé wokfo óile wokfo, hádiya óile hádiya, zare mani diyé, íbar milkiyotor mazé otometik transfer ói zagói. Masalan, zakat. Muzakkir uore zakat wajib óiye, fukara masakin ókkolore di fela foribó thaimor uore. One nesabe malik zetté óiyo, malike nesab, ek bosór zetté guzoijjé, corot din yián zetté faa giyé, tuáñttú zakator thiañ íba fukara masakin ókkolore otometik tuáñttú di fela foribó. Zeéñtte tuñí muzakki zakat adai goijjé, muzakkir milkiyotottún fukara masakin ókkolor milkiyotor mazé otometik zaibói, cizin abar muzakkiye mutalaba gorí no faribó. Zodi milkiyotor mazé no zagói de óile, muzakkir zakat ada no óibo. Endilla hádiya, ekzon arekzonor hádiya diyé, hádiya donor sáñte sáñte zare hádiya diyé, ítara milkiyotor mazé transfer ói zaibói. Íbar milkiyotor mazé zetté giyé goi, ematta endilla hádis asé de ki, Rosul sallallahu alaihi wasallame, "Laka sadaqa wa li hadiya." Sadaka ciz iín, tuáñre sadaka hísabe maincé diyé diyé de, kintu tui añáre hádiya diba. Ke íba tasorruf, íba tasorruf gorér ettaya. Onno zare sadaka diyé, í ze tasorrufor malik ói giyé goi. Íne mone hoilé arzone hádiya dibo, mone hoilé háibo, mone hoilé íte zase joma gorí rakíbo. Mutasaddaq biha, zare sadaka diyé íbaye. Kiyá? Ó malikor milkiyotottún zare sadaka diyé, íbar hañsé, íbar milkiyotor mazé otometik foóñsi giyé de tolla. Endilla wokfor ciz. Yián óilde mein ciz, bái, yián buzibálla saádde masala yián. Endilla hono malike zaga hoddúr, thiañ hoddúr, debal uggúa, fen uggúa, hono ciz mosjidot wokfo goijjé dóro. E malikor milkiyotor mazé cizin no zaibói goi, zeçé wokfo goijjé ze mosjidot, mosjidor milkiyotor mazé cizin zaibói goi. Tamam ahle elom bekkún ettefak. Tuñí zodi córiyot yián no manile, hone kiyá? Tuñí musolman ódde no. Din Islamottún neli zaibói goi. Zodi icca gorí zodi hóddormi goródde óile, musolman ódde no tákiba tuñí, zodi cizinor no manile. Yián córiyot. Ze wakefor milkiyotottún mokuf alai zeçé wokfo goijjé, éçe milkiyotor mazé transfer ói zaibói goi. Yá ebar malikor milkiyotor maze híssin no tákibo. Mosjid komiti zetará asé, ítara tasarruf goríbo. Ítara zaré zeçé zeçé mosjidor maze ziyán ziyót hajot asé, iyót iyót tasarruf goríbo, mocuwarar sáñte. Mosjidor milkiyotor maze giyé goi híssin. Wakefor milkiyotor maze hono halotor maze no tákibo. Añárar decor maze ziín goré, iín óilde ki rowaj, bou giyé de, córiyot théla amin. Etolla ziyót faro ulama keram ókkole onora híssin maincóre boyan gorí diba. Wakefe wokfo gorónor sáñte sáñte zeçé wokfo goijjé, eçé yar milkiyotor maze zaibo goi, wakefor milkiyotor maze híssin no tákibo. Íte tasarrufor hók no rakíbo, íte zaiyóre mosjidor maze enka no goros, onka no goros, hono hók no táke. Ín mosjid komitiye zendilla ziyót lage iyót hóssa goríbo mocuwarar sáñte. Ín Baitul Mal ó giyé goi, Allar hókor maze giyé goi. Ínor malik Allah. Wakef de asé, híssinor malik no. Allar rastar maze zete di félaiyo, Allah ínor hók, ínor malik óilde Allah. Te Allah híssinore tasarruf goríbo hone, mosjid komiti walaye. Acá gorí buzí faijjó, etolla ín hótornak masala. Sóhi hádis corifor maze Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu uggwá nakhla sodka goríbolla buli gorí saiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam ttu mocuwara saiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, tui ebbare asól cót asé ki gorí fela, sodka gor. Fokot nakhla ka óito. Bil asól kengor, mani wokfo gor. Te tui zin maziya neelibo, ín de asé bosór bosór kengoribi? Fukara masakin ókkolor bággo diba laibo. Yáni malikor milkiyotottún, yián hádis ibar ahéri juzor maze hoódde ki, "الوقف لا يباع ولا يوهب ولا يورث." Subhanallah. Ínore hádiya hísabe diya no za, ínore miras hísabe diya no za, ín de asé hádiya, besa kinao gora no za. Yián óilde mahalle istishhad. Etolla wokfo hoóde híssin, ziyán maze diyo maze íta goi. Er malikor hono kisim tasarrufor hók no raké. Acá gorí eddur foijjonto hono sualor juwab. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.